Flaarikes en Flaarisse, eine bezunjer goojen aovend en allemaol hartelik welkom op de nach van de nuje stadsprins. Flaarikes en Flaarisse, ich vraog eur aandach veur de binnekoms van Harmonie Sint Augustinus, gevolg door de Stadsvastelaovesvereiniging De Flaarisse, mit in hun midde prins Thei d'n Ierste. De harmonie kump op mit eige meziek. Leef Flaarinnekes en Flaarisse, welkom op de nach van ózze nuje prins. Veurdat v'r gaon starte, winsje v'r oet de gróndj van ós hart, vanoet de ganse raod, uch ein geweldig jaor 2025, vol mit gezóndjheid, mit leefde en mit humor. Leefde höbbe v'r neudig, zeker in deze tied, óm 't allemaol te kinne begriepe. En de humor höbbe v'r neudig óm 't in lestige tieje te kinne doorstaon. En zoe is 't, zaet ózze groeatvors. En veer gaon vandaag 'nen aovend belaeve, dae geit get langer doere es normaal. Dus doot röstig aan, dosere het dat. Veer gaon strong beginning höbbe. En let op, straks róndj 12 oer ein emotional end. Laot uch verrasse. En noe gaon ich aan 't lestigste beginne, wat mich te doon steit. Ich gaon uch de raod veurstelle. En ich höb gein breefke bie mich, dus ich gaon 't hieël oet de bön staon. Ich gaon hie aan deze kantj staon, ózze jóngste aanwins, gaef 'm ein grandioos applaus. Mark Smeets. Daoneve Yvonne Spanjaard. Xavier Maurer. Nog eine Ivo, Ivo Smeets. Jeroen Remmel, Max van Eijnde, Mark Horzels, Nico Thomas, Ivo Onderkamp, ózze cabinoganger Roel Roodkrans, John Frederiks, altied goodlachse Ramon Kalis, dan effe Frans Mulles, Mark Weusten, Ruud van der Velde en ózze ceremoniemeister Frank Helwig, ózze vice-opper Kevin Pix, ózze nuje veurzitter Luc Broets en hie effe ózze grootvorst, de heer Hans Verheijen. En wat ich 't allerbelangriekste vandaag, boete ózze grootvorst natuurlik, mer hae haet nog effe te gaon, hae haet ós gevraog: "Höb geer de zakdeukskes bie uch?" Ich zèk: "Dat kint v'r baeter aan dich vraoge." Mer hae steit nog te straole. En twieë kanjers die staon neve häöm, gaef ze ouch ein geweldig applaus. Links van Thei en rechs van uch, Kevin Mannes. En aan de anger kantj zien broor Nick Ramakers. En nog hieël efkes ós stralende middelpunt, ózze jubileumprins, 7 kier 11. Ich weit nog dat 'r zoe waor, mer noe is 'r zoe. En ich dink ouch emotioneel enorm gegreujd in 't lètste jaor. Gaef 'm ein geweldig applaus, ózze stadsprins Thei Ramakers. En wederom ein jaor mit vlag en wimpel geslaag veur deze toets, ózze opperflaris Bert Lemmes. Dankjewel, Kevin. En traditioneel gaon v'r natuurlik beginne mit 't leedje wo altied ós vastelaoveshart sneller van en wermer van geit kloppe. Hae steit al klaor. Ich vraog uch aandach veur ózze hofzenger, de heer Frans Gerards. Bèste Frans, dankjewel. En veer gaon ónger ein dankjewel zègke nao ózze stadsharmonie Sint Augustinus de buuttemars vraoge es opmars.